ГъалгъатӀи ссар МахӀачкъала. Студиялул микрофон урчӀа бурана Рианата Саидова, режиссёрнал пулт рачӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Буслай бур уцӀусса хабарту. Цал кутӀа нуъмилу бумуйми. Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председатель ГӀабдусамад ХӀамидовлул барччабунни финансартал министерствалул зузарт 95 шаврил юбилей рашшал. Дагъуста Республикалул бакӀчи хьуна укьунни Къаякунтулла райондалул кайлув чинашшал. Дуниялул хабар. УттӀивяннай вацайниннуй хӀартарза нукьусанну. Дагъуста Республикалул хӀукуматрал финансартал министерствалун 95 шаврил юбилейрал мажлис дайла бувккунни. Микку 1-ту шиннагу дурну Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председатель ГӀабдусамад ХӀамидовлул барччабунни му ведомствалул коллектив Дагъуста Республикалул бакӀчинал цӀаниятугу юбилей рашшал. ХӀукуматрал кайлув чинал журжуа дунни республикалул арцал ва харжлухрал системалул финансартал министерствалул къунмасса бияла бушиври ва барччалла гьавуккунни шанна шинайсса бюджетрал ялув зийбусса захӀматрахлу. Мажлисрай республикалул финансартал министерствалул тарихрая бувсунни министр Билал Жахбаровлул. Дагъуста Республикалул кайлув шиннарал цал ва хьхьиж бивхьусса масала хъанай бур дотациярту дахъасса даражалин лахъаву. Укун анаварну хьхьижуннай хъанахъисса иш республикалул тарихраву къабивкӀссару, укунни министрнал цала ихтилатраву. Ми макъру тасдикь бунни министрнал цифрар дайну. Гьаннайсса 2015 шиная шихуннай бюджетрав ундучӀайсса арцул хишала хьуну дур шамила. Мажлисрай чӀару-чӀарусса барччабавурту дурккунни ва хьхьижул ливчусса зузалтран дуллунни бахшишру. Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председатель ГӀабдусамад ХӀамидов ийвунни перинатальный, яни оьрчӀлубайсса центр къуртал буллалисса кӀантурдайн. Мунашшал арххилий ия цӀулусагъшиву дуруччуврунни министр Танка Ибрагьимовгу. ЦӀана микку виваллил давуртту къуртал дурну утти заманнул медицинавул яла хьхьичӀунми медициналул къайкъуй дацӀан буллай бур. Цалгу яла чаммур кӀушиву дусса оьрчӀан яла пархъанансса шартӀуш шаллу дансса. Ва буллай байбивхьуссар 2018 шинал ва кьамул буллалиссар 150 оьрчӀру. Ихтилат буллай вице-премьернал журжуа дунни ва зурул ахирдани ва центр тӀитӀин аркиншиву. Цан чарчанвани хьхьилухлай чӀарусса инсантал бусса бур республикалай. Аьрасатнал паччахӀлугърал Думалул депутат ГӀабдулмажид МахӀрамовлул 1-ту шинна дунни дуниялул халкьуннал данивсса Аьрасатнал цӀулусагъшиву дуруччавурдисса медициналул форумрай. Ва хъанахъиссар цӀулусагъшиву дуруччаврил сфералувусса хъуннасса давуну. Муния туттун цӀулусагъшиву дуруччаврил комитетрал шарикишаврай укунсса форумру дахъа чара бакъа чӀалай дур. Ва миннува 1-ту шиннадан бужлуну чӀалай бур, укунни ГӀабдулмажид МахӀрамовлул. Форумрал ахирдани хӀасилу дантӀий дур агьалинал цӀулусагъшиву дуруччаврил даражалул ва сакин дантӀий дур медициналул макъамакъсса технологияртал къайкъуйлул мудан зузисса выставка. Дагъуста Республикалул бакӀчи Рамазан ГӀабдулатиповлул тӀайла дурккунни Къаякентулла райондалул бакӀчи МахӀаммадимин ХӀажиевлушшалсса экономикалул ва багьубзул масалартан хас дурсса совещание. МахӀаммадимин ХӀажиевлул кӀицӀбунни райондалий жамаатий политикалул тагьар ххуйсса даражалий душиву. Райондалий хъунмурчӀин ххяххян буллай бур КъюмайтӀутӀи. 2015 шинал КъюмайтӀутӀи бугьан ккаккан бувну буссий 270 гектар. ИнтӀи бувхӀуссар 250 гектарданих. Январь зуруй сентябрьданин бияннин бувхӀуссар 2500 гектар. Декабрь зуруйгу КъюмайтӀутӀи бугьаврил давуртту дачиндиссар, кунаххи бунни МахӀаммадимин ХӀажиевлул. Республикалул бакӀчинал цала чулуха журжуа дунни республикалул районнай аршарал потенциал бюхъавайшшаллуну ишладуван аркиншиву. Мунил чулхуннайсса дуллалисса давурттугу утти ххяранурар душиву. Рамазан ГӀабдулатиповлул мукунну авцӀунни райондалия налогру датӀаврил тагьарданийгу. ТӀабиатрал сурсатру хӀисавравун ларсуну райондалия тӀалав дуллалисса даражалия жу разийну бакъару. Мунин бувну му тагьар дахханадуван кахригу дартӀуну зун аркинссару. Дансса давуртту уттиву чӀаруссару, укунни Рамазан ХӀажимурадовичлул. Дагъуста Республикалул бакӀчи Рамазан ГӀабдулатипов ва Дагъуста Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидов хьуна бувкьунни Дагъустаннал журналистурашшал. Минал ххал бивхьунни Аьрасатнал Федерациялул президент Владимир Путинлул Аьрасатнал Федерациялул Федерал Мажлисрайнсса рисалалул хӀакъиравусса масалар. Рамазан ГӀабдулатиповлул журжуа дунни хӀукуматрал президентнал рисалалул ккаккан буллалиссар паччахӀлугърал ххуллу. Гьашину му рисалалул хъуннасса къулагъастия инсантурал ихтиярду дуруччаврил, инсаннал тархъаншиву дуруччаврил, буттал кӀану ххирану инсантал тарбия баврил ва тарих ябаврил чулхуннай. Шихсаидовлул бувсунни Аьрасатнал президентнал чӀара ханкъа бютушиври инсантурал оьрмулул тагьардануцӀун бавхӀусса масалартту. «Дагестанская правда» газетрал хъунама редакторнал буржу биттур буллалисса Тамерлан Мусаидовлул суал буллунни республикалул бакӀчийна хькун жула республикалий хьхьичӀунсса проектрущаллу даву цукуннай дуртӀисса. Мунавгу бувсунни ми проектртан хас бувну тӀайла бувккушиву 250-луннай ливчусса сессияртту. Бюджетрав харж дуллали мурт шан даврин бувну дукӀу махъун дуртуссар 3 миллиард ва 600 миллион къуруш арцул. Гьайшинугу экономить дан пикрилий буру 4 миллиард къуруш арцул, лувкунни Рамазан ХӀажимурадовичлул. ГТРК «Дагъустан» телерадиокомпаниялул кайлувчи Луиза Алихановал суал бия граждан общество хьхьичӀуннай даврил масъаларту цукунщаллу хъанай буссартӀисса. Муни ххунгу республикалул бакӀчийнал лувкунни жула политикалул мурад инсантурал капитал хъун даву инсантал ябавур куну. Мивилну духлахъиссар коммерческий дакъасса сакиншиннардугу. Жула чулуха буллалиссару жущи вашайсса кумак ми сакиншиннардан, лувкунни республикалул бакӀчийнал. Хьунава кьаврий цаймик журналистуллал суаллахьхьун жавабру дуллунни республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповлул. Жу буссарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалуху.